Dear Buradis team, Mujhe naam Amanda Vas and I'm India's Miss TGPC Season-7 nacha finalist. Ha ultra varsache bhartiya, Mujhe sobit ani mankulya goinche kirna. Maka painting, craft, music ani dance karpa kupus avotta. Mujhe shikshana khao, bachelor's degree in biotechnology shikta. Have goyang, basketballang ani shotputang pradikshit kela. हालीच हांवें बीच क्लिनींग प्रोजेक्टांत भाग घेतला जसो प्रतिनिधी जावन आसा एडवोकेट अफरोज शाह. ह्या जिवितांत म्हजो एकूच हेतू, आमी एकूच पावट जियेता आनी ह्या जिवितांत अर्थ दिवपाक हांव सदांच उर्बे भरीत आनी माये मोगान दुसऱ्याची सेवा करपाक सोदतां. देव बरें करूं.